befitting send off mwebale ino mwebalire yala abafuniye amasano tubayoza mu weekend mwebale kubanga mtuse kumakula abafuniye mu ku obuzibu obundi obutali bwa kufiirwa obabe okutambula bakuloza kati ya gas wena tukusasira mu mbeera giwagezeibwamu mu studio nakulayo ndakutambula naba kukunavu ndinamu mchisi wa parliament owa Jinja North Division Honorable Isabiriye David Aga sebo nkwaniriza yesebo zena sini yokunchaza vafuna mawuli agatali malungi yaga chairman waife okubanga yafiira obwiro bukyesiza leero chairman mwami Wilson wa Rwanda naliyo dozi mwidwaliro mu main hospital najjo kumubona nabamu kubafuna obuzibu kukyala kwa Robert Kyagulanyi Center mbo yali eno nti ye ni mwimati yabali bava Kamuli mukulambula business daiwe so yankoba around muguluka I think around muguluka mutayi muguluka kiri kwidukira bulungi engeje ya kinkobamu nti awo bali kupichipichi so nga abantu banji babayira kumbali emotoka yava kusaidiere yabakuba pichipichi yakutukamu emirundi ebiri so bamulumisa mu idwali unfortunately amaze yabanga atufireko anumye kuba abaire muntu omukalamu wow kibino then wanyange ngera bwokobye actually tujazika budumbuli mchala wini mwami Tom Pastor Tom Kisitu awangalire Scotland oyo ye tutola mu makamalala omuchala Joseph Kyegombe no mukuru waira ku mchala Betty mwami Edi yaira kumali mchala wange yakola ki yaira kwa so twidaba mukurekera atera ni okusabira omugenzi kuli mu Christ Cathedral wano ebugemba bali mu kuwerekera muze Isabiri mu galekeyo tyasubula kuba mu kuzika ye twali niwe waka twali wakani body rate lukanga kitalo ino kitalo irala nabandi abafirwa kamala mbasasireko okay kale nkwanirize ino sebo we bali kubanga otwegeiseku mu studio ndinamu wekitibwa Henry Munaba dikusoka sebo nkwaniriza neyanziza ino mute wangwe Morgan abatuuliriza nenda okusooka okwebaza abantu be Wanyange neidinda n'abeitaka Ibolu olwokuba nti twagemera alala twawa muzeyi waife John Richard Isabiriye a very decent burial nenda akensiso okwebaza abaana ba Kira College Boutique ababita ku Kira College Boutique mu mikono ya John Richard Isabiriye n'abakyala baifa aba Nakanyonyi Girls okay okuba nti we took charge of the burial process of our muzei. Actually when I itaka Ibolu I could not see other people apart from all the students. Okay, of course varying and we took over kutako nabo na Morgan in a special way I want to thank you. Yes sir. Nasoka nakubona ngo likwetala na loza anti olikunonya Ntebe. But later on I found out you were part of the protocol and you did the job very very well. Thank you. Abantu basobola okuliyemera bulungi. There was no commotion. It was a very decent send off. Ate tumayemerera na making sure nti mutiyeme bulungi. Everyone sat. And mwebale abana be mu PTDA bwe constituency ki? Butembe singa Muzeyi Richard Isabiriye itafuire engudo dali there was something chena endo kuko chena bonanga ndikuvayo emotoka ya chairman batwala yaleta abayaga nga babiviri nga bagitya imeku abali banwero buwalaji ababa kwa kerere bavuga at a very terrific speed and he was inside. I felt so bad. I almost treated. Did you see his arrival? I didn't see the arrival, but I saw when he was going away. But he arrival yali was. Leaders should respect our resources. Ogomusolo gwaife aye ekyo nkyogere ayo engudo olugudo maybe obuzubu ati yategera type of burial jaye kujam funeral yali tagitegeire. That was very bad. They made some funny noise. Aye ate engudo singa John Richard Isabiriye itafuire mwaiti mukola ngudo bana naidanga balidi kola na ulira kulumbe nga bali kwebaza
abakola oluguudo nga eti government. So that is good for thought. Professor Mula yakoba nti abalonzi bafaana mukulembeze waiwe. So butiwo bulobona batwala bona idinda eno nefaana netyo. I was embarrassed. I'd never seen it. I was embarrassed. Kale baleino wekitiwa Henry n'ensonga ni comment sedo bintu bya chairman batwala. Kale mu studio nina mu Secretary for Finance Jinja District eranga omukulu ono wa kibiina kya National Unity Platform ni banabe ngudo ni kansala w'abantu b'Ebuyengo Town Council mu Jinja District Council munamateeka Samuel Akalyamawa nkwaniriza sebo ne yanziza mukulu wange dikusooka engeri yali kufaamu enseko afaananira irala oti ayenda kunvunaana butali gwange ayenga ekisookera irala nesibye okuba mu studio wano kyetulina otegeera kiri nti ensi eteekobaamu abantu aba buli kika kiri yendi okusalawo kika kya muntu kigwenaaba wembanga nkika kya muntu gwe weesiimye okuba naye amiina wembanga nkwesiitaaza ate kyewuunyisa nti omudanka ntabula amwenda so nze nenda bwa kunolwa ekisinga bukulu naye banaife especially aba butiki na Kanyonyi amuzeeyisa abirye nze tyasomera ku butiki pulire kusooka nga ayogera n'okwesiima kungi ati ba obbi be butiki ni bakyala bayiwe abe na Kanyonyi nambe tidinga abe butiki babayiza na Kanyonyi balina bondi yet ayenga nze nasomera ku Pilkington College Muguluka era ndi member of the board of governors Pilkington College Muguluka nize chairperson wa academics committee nze isabiri yali member wa board ya ife emuguluka sure. Era no mu bantu aba forming policies ninge di shaping ze ife nga tubita mikono je isomereri okufuuka kyetulifa abaana baba wedere abali titusobola mwidukire no mbisira bya nakaziba ngedi teacher ifa abaana baba wedere abali titusobola kukununkiriza biri butiki nga ekiri mu isabiri tukifunira ku kubuweereza bwe ku board ya ife emuguluka era mwetuviira abasinga twafuuka kino nnolwa walala ni aba family ni ba old students bona ababise mu mikono gye kitalo irala ekisinga bukulu byetumwidukira ku byonna byonna ebirungi bitusomooze okutambulira mu bigere n'ebirala era okuzimbira ku mukululo gwe nze nayambirwa era ninze Samuel Akalyamawa neesiimye bwesiime okuba mu studio wano niba ku lubange era neesunga okwegera walala n'abatuwuliriza biwayogera kusoma atyo kabiri kuwa bivamu kayimbivwamu ntya ye nine isuubi eri okuteesa n'abantu ba Kagoba North Constituency bampa olukusa aye mu maiso eyo 2026 oba lunawo n'akalulu kaliira bakuwa olukusa okwekyo besa abataka mbaweereze nga member wa parliament kale for now nkali kansala wa Buyengo Town Council ku district ya Idinda in which capacity I'm serving quite well. We baleino Sebo Samuel Akalyamawa n'okubanga omaliriza kewekoze ku evaluation wakanti you're serving quite well. The assessment twida kuongera nda mukugu wono mu bintu osene byo ndamusindika ku Buyenge yakole muku M1E musijjo twegeitibwa ku mukisi wa parliament owa bana Buzaya constituency omukulu Martin Muzale Sebo nkwaniriza lamusa ku bana Uganda kodi omuganda ange ni bana Uganda mwena nsanga ere wenda gaina mu studio muno mukulu wange Henry Munaba ate nayagana mu ekitibwa aga omubaka wa Idinda ate nayagana mu Akalyamagwa Kalyamawa anze ndi musoganiza wano Kalyamawa ere Uganda Kalyamagwa abaganda bali kopa ayenganiza Akalyamawa ni Akalyamawa Sebo mwami Samuel Akalyamawa era gali kweta akolya agenda kugameketa gata kufumita so nenda kwebaza lady eno olo mukisa gwetu wanitudda kwa ntibakuna malobozi getu eri abasoga nenda koba ku ebintu bibiri byonka 1 oba bisatu okusaasira mikwano gyaife mwena omuvirirwa kwa abantu baife nti banange kitalo ewange Buzaayo tulina enimba eningi olwaleero aye nenda okusaasira mukwano gwange mzee wa Lwendo ewankole afiirirwa latawe
atenga no mukisi waifu owabakaire owabalema bakosef sore so nenda kumusasira sore era tudakubaye mukuziiko oko. Okay. Walala awo okoba nti nenda okusiima banaife abaidi okutukolera health camp oba clinic camp ekasambira. Nenda okusaba abantu baife abekyalo ekyo mujje musobola okuyidandabwa. Abantu bano balungi bayogera ninze era omulimu bagukoze bulungi, so nenda kubasiima nti mwebalire ddala omulimu gw'omulikola. Okay. Wamu n'okwizaamu abantu b'ebuzaaya nti twawumwiremu ku weekend mu nguudo de twali tulimu de tukola olw'ebyuma ati byaife tubitoola kuliya bye tukozesa esaza eri okukola enguudo daamu aye tusuubira tudda kufuna ebindi mu kaseera akatali kawala sobola okwira mu kwongera okutereeza esaza eryo era n'okukobera abatuuliza nti ife waife omulimu gw'enguudo tugugeme n'amaani era olwaleero omuntu waidembo crossinga kumpi buli mu constituency buli wayenda okuva Lenankandu bityo bite paka Itukulu nokuva Enawanyago osobola okwetoola paka Lulyambuzi Nawangoma tu paka Buwoya ate n'okuva Lebu Nakibungulya okuira paka Enawangoma wana wakole kuva ku Igombole Nawanyago ebugulumbye okuira Kasambira wana twamalawo twasookera ku nguudo daali ningi okuva Kasambira okuira Luzinga Wankole olwo twasookera ku twayira okugemaganya Igombola lya Nawanyago ogolera paka Kisozi bovire wane Nawantumbi obena lina ebyogola Enawantale awona twakolawo obutimpera n'antu babita bulungi oluguudo olwo twakola n'oluguudo okuva Ekiyunga kumuluka ogola Embulamuti lwona twalukola so n'enguudo ediri mu national oluguudo lwendikwenda okubako balwe tukujja okutandika ku olwa Yunura okuva Busota okubita Inuma wa Musanya primary okuira Ebuluya abantu awabi tukujja kutandikawo most probably this week. Okay. Ate n'okuva Ekiroba okugola Ebuluya okuyigula mu Embulamuti awamu n'okugola Ekiswa tukujja kutandika mu kaseera akatali kawala engodere tuboneke ntudikola nedindi ningi de tujja okusobola okuboneka ntuyiriza magombola gano ge twasobola okukola muko kale nkwaniriza ino sebo Honorable Martin Kisule Mugabi Muzaale andidwise ebintu byetwala ni mukwano gwange musini afo webabuzanga ebibuuzo nga yakoba nti before I discuss the organization of Bunyoro let me first tell you Buganda ngasoka yakuba Buganda eno jategeera obulungi ajokola atwachiro Pablo Deme jiramu awo kalo tusazensa asoka ira mu Chaidi Male omuzindalo kagwiro Honorable Aga njamule kule little bit ali kusinzira ku byavu kuno na kumuzindalo wano ya luzinze ebuko omuntu so alina okujja mu Church Cathedral aje ni mu kuwerekera okusemba sebo kantandike niwe constituency gyolimu ebeire mpyaka mu Uganda ekyokubiri eyogerwako nga constituency zenene obeire na Kikolimo obeire na Mukisa okugiservinga. Service always is a blessing. It has never been a curse. Actually, for us, abakuzibwanga twenda obuweereza tukibanga ku kibi, but of course mubamu challenges as ngawidide nganga dibao no kuvidala baida ku mulembe gwa Yesu Kristo gwendikiririzaamu ni Nabi Muhammad swala lewa swala mabona babanga no buzibu challenges na irala mu buweereza bwaibwe, but by and large obuweereza Mukisa era tichevuma kitufu constituency yange na irala nga tubaze ku levels edasties sani constituency en yoko bantinene ngotwere kwa bewa Kisuba Honorable Medadi Segona yange mba boira mu balonzi obungi tuli bangi last time twali emitwalo 9,10 kuruno nsubira ntu idabe emitwalo nga 10 mulala plus kuba abana batabali gyokwe yongera ku voters register bachi bangi so
tikifunyemu kuba nti mba mu kusomozebwa kungi but tikoba nti it is a curse from Bugembe to Budondo. Yeah. Kale wena weneze ntandikire kuba ekintu kirose kinene ekyo nkintero kyetola mu kwa nkibonake kinene constituency nene so because Bugembe alone erimu abalonze emitwalo 3 plus Mafubira 3 plus Budondo 3 plus but Budondo yo ina unique challenges olw'ensonga nti tiyali kuwaire town council tiyali kuwaire town board from a sub county to a city elevation yeyo obonanga yali a bit challenging one mu planning to mu ngeri etugemamu ebintu byaife 3 infrastructure yene ate twaba ne challenge nti twafuna okusumusibwa mulina timu bikolwa nti city zedisinga mu Uganda dasumusibwa mu maina nti butujinja city era twache yagalira muino ayenga mu bikolwa titusumusibwa ni budget tekoze eki teninie then by the end nali ndowooza mu kusooka was it around 2017 2018 nga bali kuogeranga bya city nga nze nina ekirowoozo nti tulijafuna city ndala wetusomere nga batukubanga ati Jinja is the second biggest town Uganda in the country. So my thinking was ntulija kusooka tufune idinde beste. Tufune abagayiga bamwami munaba bano bavuve Kampala. Otyo Baide bakabiri bakati mukidi ekibuga ekiri ekizeeku obunene idinda already yafuse eki city. Russia yona eire idinda abagayiga baide bazimbe mu nebizimbe bako bagula amataka bakola bibi bakola ngamugabaye plot emirudi 10 you invest where the risk is less Osimye ekibuzo of course ndinjo ekintend isn't ngo mukulembeze w'ekibuga you see it is really happening nti idindo yagananga ekyapa kikyeme ku kyapa ate abayibi bamataka babanga besuuta n'okola ki tumukati anakweba itaka lya idwaliro tibako bwaku idwaliro misigiti duzi ano ndiku tiko nduzi nkalwanagana n'abayibi baitaka lya musigiti e Bugembe gali mekwano je acres of land baliri twala twata kavieti tujire mu koti eriyo oundi yagire yakuba ekyapa Budumbuli kukibali Lake Victoria ye committee ekitogo kyona kiri ku ekyapa nebuuza abanema mugaba mutya omuntu okubanga mumuyikiriza mwamu olukusa okufuna n'ekyapa ne matine gaba ekyapa nimwe abagaba Antland sinegaba nze tininza agaba nze tiri wa emzo tiri wa local government ayi akali amawuyo zabane mabankomya kirinya so omutayireyo obonanga obuzibu bwaki bw'amaani nti by the way eitaka mwidinda kwa kuti ndi uli anti nebikuba mu bizibye buti omuliro gwa gugemye ngano ku NBS emotoka ezikizo omuliro nga muzibye zibye buli kikubo ebitawa aiti mwenda akobwako era chembe kubaku ati yo tujamulwanisa ole tujamulwanisa ye iwe nani who are you onkoze bulungi onkoze bulungi okwidano honorable Aga back in days ngokali koka kola bino byendikola wetwa tuli kulonda tunatwena twakati biti basi katuteyo Aga waife aji abenga zana amakati awazibize buzibu kiboli kusanganga kuba biti wena engeri jovo kyogerako omuntu owe kaita bawala inzoka andi Aga yana kukyogera wano kyo nti abayibi country wide abayibi amataka banene to ba mafia 3 they can also finish you they have that capacity just imagine omuntu ali no mutima n'obuvumu noja kuitaka eka 5 da musigiti ngaye kuli ku ekyapa lizite wanga wena wata ku ekyapa ba kukoba wabulukuma wasubiza okumaliriza buli gwokola ki goloza nabali kulwanisa just imagine obuvumu obwo just imagine arrogance
dona baire ni honorable igeme kulumbe budumbuli awo twali tuli biwayako tuti really twatandika likubanga abantu buli kikubo tulina okiziba mu town. Why? But between me and you okidi bulungi bekweka mu mayina g'abantu gotate kati ngewe bugembe ni mwami nedi na weli kujja mwami Amosi Amosi mwidi mwana muto mwami Amosi bakuzaala li ebugembe ozira dadawo ozira kojawo ozira sengawo eitaka lye tuli kwogerako tobanga kuna kintu kyona tiwaligula ozira lisiti ndi waligula ozira kiramo ndi bali kulamira walifuna otya angazi ife na tubigemya twaba bakule twaliwa bakulembeze imwe of course era tulirwana ekyo kyapa kidasa zibwamu okay perano arrogance eri wulira arrogance eri mwidi arrogance eri yino tuli kulwana nekyo waje watakusebo caveat tezira ikirizibwa sebo yasokota caveat pera nula malota caveat twena twataku buli tuli twaja okutandika process yaki ya jeta double seal musiri nza andi pera no yebana ife twakulanga Islamic Institute kijedi eliawo nasomera ngale wairaka in 86 ebyo byawa era buti challenge eribo na irara ni kubyapa kabiri ekindi kyenazuwire ni kino nti ebyapa bya institutions nga amasomero okusingira yala amasomero isomero libanga libali nayika mwenda waliwo olukwe olulikolebwanga ba pima itaka daba bwayika musanvu ba titlinga 7 ife wife ekita twabiroba but now the standard of kira naliyo kuluna kuchoro twaliyo twa mwalu we were launching the new administration kuluna kureform hobbies the status of obese old boys that's why you quitting really, can you quit it to Namakakali Primary School? Of course they will grab the landers and when they wish because Namakakali Primary School obyo wamani ni agayenka but now tulikogera kuchira butiki ateli safe amperano million na udali na bali twala ku party what is the status of the obese of Mwiri? Of course it is anyway but tendi kwendo bakwera nti na amasomero tujiro kizula nti bapima ku kitundu berekerayo kakabuyi mpera ano ifitu asanuka twa ku Bengalo nga twidinti etakalya lya isomero naluna libaire surveyed era lilijja kubanga liba saved unfortunately abagezigezi balekayo kabiri kakabuyi era ke bamala bakola ki bahatunda obona bwibi because buti tuyimala twaloza nti aba ibini bano bonka bo mutawuni abavere yate cyapa buli waya gaine olwokwenda okwekusanga bo aina abo school management committees ni PTAs dona tulikweyagana nga bali kweko bana yalekayo wakiriyika honorable aga mikuzi mingi tulingira town netwogera ku Jinja City abantu batulaga ino stay hall n'abatyamawo at what point do we now start looking at you MPs ku mesi y'ekibuga kino of course ku development y'ekibuga kino perano bana ekibuga kino kirina physical plan na era nti bantu balina physical planning unit yesterday but one nabita nga ndi kwikirira nti lugudo no Nizam Road okuvira lele Italy yes namana nabita kwera ni mutawuni muno nayagana mu bizimbe byaka bingi benali nabo motoka na atandika okwebuza na akanti ya battery tulikutambulanga tujja maiso twira inuma kwa nayagana akatogo kama motoka manji ngozira wobita ayinga bulincho na igulu tulizimbe bizimbe byaka mutawuni yadinga tuzira parking kitufu ekyo ayo zimboti ekizimbe kya buwumbi ngaya ato idinti ozimbe ekizimbe kya business olija kwetaga ba customer abavuga amamotoka aba pichipichi abo bugali nabebigere ayi wa amalira birala kule wadema kuzimba wansi nti kale motoka dida parking anga wansi ayinga tuli mukyasa kya abiri na kitiya amlela 21st century ngayo chidi bulungi nti tuli kula tujja maiso ni mwami muganisa ageno bwafuna mwakasende ngaka alikuloza gula kapoloti musima aso kaloza kugula ka Subaru avuge kuyena bene motoka mutawo ayinga buli kizimbe kiri zimbe mwidinda muno wazira parking ate musima na dema engudo wazira ti parking njaire ni muno toja asobola avugira mu lwensonga time erija atuka ngozira woji it's not an issue of kuvu parkinga
you cannot have business ngozira parking ainga balizimbe bizimbe ncho na igulu really abagule ebingi baidana motoka mpegano na will I put Micah on the road no. At the risk of the thugs ye Grace wade musime ngudo ye wajja wali enamniwa niwa yosula ndaba koberawo olobyo kwerinda tuli mu kalulu so muganda wange obona obuzibu tuliki bwe tulina bukati okindeteire but nzize nango omuntu nze nkoma ku police level implementation eri muimano ate oba muli malanga mwagema mwawandika baluwa omuntu yafuna ekyapa mu kibali era MP ninza ali jaja nkobe ntomuwa obano anagalina ki anti mu company ngamukanti dinda ye ife anti nkitegera ki dinda ye ife no iwo chesinga ekyapa TD team funa reports don't no. You go to Matthew no why don't you use your mandate to put them to order how the other day I saw the Minister of Lands ngali kukoba IGG to investigate the land boards for failure to give annual reports and the procedural reports. Now, have you ever raised it on the floor of Parliament to support him? You see, what happens is, if tukolera mu oversight, wetwida twazula anomaly ngeyo awo twakitingira through writing reports in our committees twamala twali presenting ku floor oba daba acted upon niwe debated tuse kuki ku floor aye ezirangeri yoli ja kumana nti ekibali ba kitwaire mu process ene yo processing empa prof nachi ekyapa olija ategere ekibali nga ba kitwaire either through a whistleblower or process kewe nga kuyambye ko kwa munaona level oli awo eri yene kiri tambula oba kwagana petrol station ngemeze anambe kumuganda memala omu atandika okola ki neze omwami ono okumuwa some good time awunzike ndiri wanoni tusimulate for kamyambe ko wana aga munsi je tulimu enkola ey'emirimu erina kukyukamu tayina kuba usual wange ono ekirungi wakamuli ife tubaire n'obuzibu mu nsonga d'enguudo ekamuli twakanamuka ate we twaleeta 1 billion buli omu yadeesunga nga buli omwaka byatirero kulu n'ekizimbe kyanki gyakola ki kuwa mpulira okusooka baali bakobya enguudo ibiri baali bakobya enguudo ibiri okukola mu 1 billion bilioni bitano soboka bera ano olwokuba ninze chairman wa roads committee nakanti bijjakola ebyo bakati ife okukola enguudo standard tunakola enguudo imeka ibiri akandi be tididakola tudakola enguudo ediswika ne 19 bilioni endalete bawakana nakandi be tujja kukikola akati ahatulageko akandi mberano bino byemutukanga kanga n'amateeka nti be mupizi twidabwide kulingirira bulingirire we are going to get involved in this na jana alete ebyuma natwala twatandika okola and I want amafuta ga quoted agebali babazenga gajja kukola one road twagakoze ku enguudo 3 right now kamuli twakakozesa amafuta ga quotandala but we have almost covered enguudo edali da quota 3 tudimaze mu quota etya that means ukaina mafuta ga quota ina ngaiwe mupyo sazewo okibe mu direct yes twakibaira mu direct supervision and kuchiba so allocations so nibuno bwibi no you see let me come in ndikwenda kuira joli kaunzike no I want to supplement first of all nendo kwebaza MP baifaba kamuli especially Honorable Taylor and Honorable Muzale and then Honorable Chibalya Morris for me I was seeing okubulungulana ni chairman welo C5 Honorable Maxwell kuwembula abantu bagumbulaga no lwengudo edo and these people now nasoma even Honorable Taylor had to write a petition na jisoma when I saw the petition I called him and I called the Honorable Muzale, then I also called the Honorable Morris Chibalya ni chairman nze nakola nguudo sente dange disoke denafuna dendina nakobera yati adiba nakola nguudo ni mwami Muzale nakola kuna ye nguudo twakola wa masindi no we were in Soroti I think in Soroti so mtegera bulungi ne bye nguudo the first thing kyenabako nakoba Honorable Chibalya if you want to save timukozesa will loader kamuli tulina will loader jibakozesa area now can't you go to Jinja Jika mufune unit ngeri mu excavator musoke musime mara mu amala
like you get then kino ekyomukono kisime kikola embankment after that embankment kubeeri ekibali ekivuye wange waka just 100 meters ainga tibita I have to take 3 kilometers instead of using 100 meters nakwa nti zenkoze ku nguudo embi nakola enguudo edija pingire sub counted to the lake up to now it is 10 years dikaliwo nakola embankment osimeta ebisto sebiwaleta then you put the culverts so that the channel amadi gavita bulungi ate culvert said 600 but 1600 or a box culvert then you take maram. I like these people, they pushed so much. Recently Nigeria weekend and I was impressed. Ngekibalicho kiribita ifenga abalonzi nendo bakubera imwe honorable members of parliament muloza anti okuidwa kumukulumbe okusendinga emitwale ebiri esatu byetunamu for us who influence people in society we want infrastructure so that omuntu wa wansi asobola otambuza aye ebirimbye level y'omulonzi we egemagana n'omulonzi olwo wundi kuba buti abalonzi bona balimu ebika influencer and I have over 500 parents in my school. I can sit them down and explain to them. These people have no time to explain. Muti ekintu kyenguudo kuba tuvirira ikanchikona mzemba ni kwenda kumaliza kubana amagezi gemba ni kwenda okuwa mu amagezi kumaliza obwibi gwe tunakolera ku mateeka constitution getu anti fe tuida kulambula biwaire nti okoma wano tujja kusobola kusolvinga problem mwingire mu nsonga ye idinda nga abakulembeza ababaka muchingire munamani ge munachingira munamani mujja kumana chichi kye bakola era bani ababikola ge munatuko okubanga mugema ku ifo ife nyine yali atulese ko lugezigizi eyo lwale raidi nti omubaka nga abuuza ati omubaka nani taka nimera no batwidi mubaka nani ujja kumana omubaka nani so engineer nga abuuza omubaka nani wow interesting so kati mpera nonga ife kuchengudo because buli district yafuna akawumbi nife site twakola ki imwe mwidingeje bakakwesa mwana mujinja of course twidinti tutyama ku Lord's committee okay kati ife twafuna mu obuzibu site ife unique tuzira byuma ife tuzira ki in fact kwe descend kai tupangisa kweki ebyuma in fact wendi dire wano mva ku meeting engineer because kule nali na meeting wetwali Makerere ku nsonga da Makerere University okujiwa itakane Budondo yanka tulinde census yewe lero luno kyemvumu ira mnakanti muna look kodingo oliko banti tutandika olulimi olutandibaire lulungi ekisera kikoze eki kijire twakizagana nti ajja kwishuinga tomorrow notice eyachi eya Lord's committee okutyama fe tukalina obukaire 705 buliwo ebiri na 5 byakola ku engudo president we yali alikuda mu liberation atibaja desire diliwo jadi kozisa already batale procurement process but chemba ndi kwenda okoba ndi twena titutyaime buti amenala ku kintu kino ekyengudo ido na bayendi kwengejinga nga regional engineer wayunula olugudo oluvano kwamba court bali no lukola routine maintenance olugudo lero tidukabita aweruyigwe yechechide buwenda nokweyongerayo mulimu tidio bayobisa obise main olugudo tidukabitikamu so yankoba bali mobilizing byuma olugudo bali jalutereza yankobye ndakwira mu munoni ku Tuesday so ebyengudo basically katinga ko olugudo lolu tudaza lolu tuogeza buli kimu olunene na era abantu bangabe Budondo tibakaenda kwogera ku lugudo olwo ate kidamu eranga oli kwenda okumana obusungu bw'abantu be Budondo lwogereko Joe status update ya lugudo olwo mperano banange kodi mperano compensation erija atandika wakati tukwenda ina sirika sirika oba weba byo kogera bikuwoire ku tuwenziko obo bidye kuziko koleki oje obati ekyo bobedye